Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Ev işimi bitirdim. Bulaşık makinemi yeni çalıştırdım daha. Ama 11 dakikası kaldı. Yeni çalıştırdım dediğime bakmayın. 1 saate ayarladım. Makinem bitti. Çamaşır makinemi de çalıştırdım. Beyazları attım. Onların da biter hemen hemen. Makineyle iki makineyi aynı anda çalıştırdım. Sağ solu toparladım. Bugün yemek yapmadım. Dünden birazcık yemeklerim var. Yanına ek bir şeyler yaparım. Maksat karın doyurmak değil mi arkadaşlar? Zeytin ekmekle de, ekmek soğanla da karın doyar Allah'ın izniyle. Yeter ki karnımızı doyurmak isteyelim. Bir de şuraya çay demledim. Neden? İbo hasta oldu arkadaşlar. Ağız burun tıkandı. Hapşırıyor. Burnu akıyor. Birazcık sesi değişik. Diğer videolarda da fark etmişsinizdir. Sesi değişik ama o hasta haliyle yine de işe gitti. Mecburum işe gideceğim dedi. Mecbur yani. Hani en ufak bir gripte de krank yapamıyor arkadaşlar. Yani rapor alamıyor. Ama tabii ki Allah korusun, Allah göstermesin. Hastalığı ilerlerse tabii ki rapor mecbur alacak. Bir de yılın sonu olduğu için şimdi izinler, tatiller de var. Bakalım arkadaşlar, idare ediyor şimdilik. Ben de dedim hemen şuraya bir ıhlamur koyayım. Türkiye'den getirdim. Ihlamurum vardı. Onu koydum. Ihlamuru nereden aldıydım? Ankara'dan, Kızılcahamam'dan almıştım. Kızılcahamam'dan takipçilerime buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Çok güzeldi. Şimdi şuraya demledim. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Şöyle hatta fokur diyordu. Ben şimdi kapattım altını. Çok da güzel kokuyor. 1-2 tane de şey koydum içine. Yine Türkiye'den getirmiştim. Dur bakayım bulabilirsem eğer. Arkadaşlar şöyle bez torbaya koymuştum ıhlamurumu. O da az kalmış. Şu kadar bir şey. Gibi de hep tozu kalmış. Görüyor musunuz? Bir de şöyle Türkiye'den yine ayva yapraklarım vardı. Bunları kayınbabam toplamıştı. Kurutmuştu. Onlardan da 3 adet koydum. Çaydanla beraber demlensin bakalım. İçenlere şifa olsun. Böyle yani. Çayım orada demlensin. Şimdi ben de içeri geçeyim. Buraları zaten toplu. Yemek derdim de yok arkadaşlar. Yemek falan da yapmayacağım. Öyle yani. Şimdi İbo'yu bekliyorum. Evet arkadaşlar. Evde dediğim gibi İbo geldi. Ben de aşağı indim. Selamünaleyküm İbo. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ablalar. Aleyküm selam İbo. Takipçilerimizin adına sana geçmiş olsun dileklerinde ben bulunayım. Sağ ol, Allah razı olsun. Hepinizin adına ben söyledim arkadaşlar. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Biraz nezle mi, grip mi bilmiyorum. Vücut kırgınlığı var, kemiklerim dökülüyor vallahi. Evet. O yetmiyor, bir de başka şeyler çıkıyor iş yerinde. Nasıl? Bugün çalışıyorum, kimse yok iş yerinde. Zaten sanayide çalışıyorum ben. Sanayide tek kapıyı açan bendim herhalde bugün. Her yeri kapalıydı. Çünkü Almanların bayramı var. Hatta bitti de şahsen bayramları. Çoğu şeyler kapattı. Tek sizin iş yeri mi açıktı? Tek bizim açıktı. Saat 10 gibi. Şef de geç geldi zaten. Maskeli falan. Uzaktan bana soruyor nasılsın diyor. İyiyim dedim, siz nasılsınız? Biz iyi değiliz diyor. Şöyle bir 2-3 metre mesafe kaldı aramızda. Ne oldu dedim. Hepimiz diyor koronayız. Dedim, korona mı? Ailece. Koronaysa senin yanına niye geliyor? Işte. Burada ne işiniz var dedim. Hatta böyle biraz yüksek sesle konuştum. Hani biliyor senin rahatsız olduğunu, ben bulaştırırım diye. Yani. Ya diyor test yapacağım da diyor evde kalmadı. Ya arkadaş ben yok yine, ya sabahtan gel testini yap. Ya da ben gittikten sonra. Ya da kapının önüne İbo karton içinde koy da bir poşetim, ben alacağım da kapıyı az. Bunlar sadece kendilerini düşünüyorlar. Aynen. Kendisi de ama yeri geldi mi böyle hani derler ya, delikanlı erkek bir adam böyle hiçbir şeyden korkmaz. Vallahi öyle bir korkuyordu ki ne yapacağını şaşırdı. Koronadan mı? İlk defa oluyor korona. Ölecek diye korkuyor. Eve gideyim diyor, benim diyor acil ilaçlarım var koronaya karşı. Hemen diyor onları içmem lazım.
Dedim yolun açık olsun. Ya tamam da karşı tarafı da riske atıyor ama. Tamam, benim günahım ne yani? Madem öyle, ben gittikten sonra ya da ileride test sentrum, yani test yapılacak yerler var. Yani. Oraya git, orada ol testini. Senin iş yerinde işin ne? Kafam, eşimden hariç diyor, hepimiz olduk. Olur mu ya? Ben hastalandıktan sonra eşim de hasta. Acaba sen olabilir misin korona? Test Bilmiyorum, yaptın mı? ben test yaptım, ben de yaptım iş yerinde. Negatifti. Şimdi eve gidince akşam üzeri ya da sabah gene yapacağım. Olmazsa hatta gidip almam lazım bir yerde. Eve bir bakalım var mı diye. Var yok bilmiyorum, alacağım 2 lira zaten, 2 tanesi almam lazım. Al diye bir yerden almam lazım. Ya ama gücüme gidiyor ya, hastasın sen, niye geliyorsun? Ne ters adam dedim içimden ya. Neyse, her şeyin hayırlısı. Yani yok, ben korona olmadığımı biliyorum. Ben korona olduğumda ilk başka simptomlar vardı. Bu bendeki grip. Bu burun akıntısı var sende bir de. Aynen, sinüzit migren zaten var bende. Evet. Öbürsünde kuru kuru öksürüktü. Bu affedersiniz balgamlı öksürük. Öksürüktü, tam zamanında geldi. Yani o yönden. Hatta eşimden kafamı hep bu tarafa çeviriyorum, yanlış anlamayın. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Yani. Rabbim kalıcı hastalık vermesin. Şifa bekleyenlere de şifa. Amin. Amin. İnşallah İbo. Ben de arkadaşlar işte İbo ile buluştuktan sonra kasaba uğradım. Kasapta tavuk bulamadık. Kıyma da alacaktım beraberinde. İçli köfte falan yapayım dedim. Hı. Kasapta kıyma yok, tavuk yok. Bir başka kasaba gittim. Bakkalın yanında olan kasaba gittim. Orada da yok. Tavuklara ne oldu ben anlamadım. Bir çorba yapacaktım. Perşembe günü taze tavuk geliyor. Yani tüm tavuk. Ciğer de geliyor, normal ciğer. Kaç para dedim kilosu? 2 kiloya yakın diyor bir tavuk. 2,5 kilo. Kilosu kaç para dedi yani? 6 lira mı ne dedi? Kilosu. Oo. Yani bir tavuk 12-13 lirayı bu. Aynen. Bir de onu pişir. Malzemeleri koy. Fırına, elektrikli, şuydu buydu, 20 lirayı buluyor bir tavuk. Düşünebiliyor musun? Bir de yani 2 kilo tavuk, yani onun kemiği de var. Tüm tavuk ya, doğru. Bir tavuk da az gelir bize. Ya yemek için değil, ben onu ya çorba tamam, için anladım, ben da. Normal olarak söyledim. Ha, çünkü tamam. Çocuklar kızarmış tavuğu seviyor arkadaşlar. Kızartılmış tavuk alıyorsun, 10 lira olmuş, 11 lira. 12. 12 mi hatta, buyur, ben bilmiyorum. Bak doğru. Kızartılmış hazır tavuk alabiliriz. Antibiyotik dolu onlar. Ama ben çorbasını yapacaktım. Ya, hayır, ben işte şey olarak diyorum yani hazır kızartılmış tavuklar sadece antibiyotik dolu. Arkadaşlar bilmiyorum, videoda söyledim mi, buzluğum, diğer büyük buzluğumu kullanmıyorum ben. Elektrikten tasarruf edeyim diye. Bu buzdolabımın buzluğu da 3 çekmece. Yetiyor. Benim için yetmiyor işte. Ya amenna, o başka da hani. Bak tavuk taze kıyma, alacaksın. evet, tavuk kıyma koyamıyorum, hep böyle taze alıyoruz. Şimdi de çorba yapayım dedim İbo gelmeden ama olmadı. Tavuk da bulamadım. Tavukları pişir. Neyse eve gidince ıhlamur içersin. Yaptın mı bari? Yaptım. Okay, Allah razı olsun. Demledim. Ne içeri? Türkiye'den aldıydık ya, Kızılcahamam'dan. Hatırlıyor musun? Açık. Az bir şey kaldı. O da tozu kalmış hep. Babama söylerim, getirir. Öyle yani arkadaşlar, tavuk da hayal oldu. Biz şimdi İbo'yla ne yaptım? Sadece ekmek aldım. Tavuk avına Ekmeğim yoktu. Şimdi Ömer'i almaya gidiyoruz. Ömer'im çalışıyor biliyorsunuz. Ömer'i alıp eve geçeceğiz inşallah. Arkadaşlar videoyu kapatayım dedim de ben kapatmayayım videoyu. Ben devam ettireyim. Şimdi bana bir yorum gelmişti. Bir soru gelmişti. Hatta 2 soru geldi. Onları burada cevaplayayım ben. Sor. Şimdi birinci soruda biliyorsunuz İlknur Türkiye'ye gitti. Havaalanına götürdüm ben onu. Oraya yorum geldi. Instagram'dan da soranlar oldu. Emine abla, sen neden İlknur'la veya kızınla Türkiye'ye gitmedin diye, neden onu yalnız gönderdin diye. Arkadaşlar gönül isterdi ki ben de gideyim. Biliyorsunuz 2-3 ay önce ben İlknur'la Türkiye'ye gittim. 2,5-3 ay gittim hem de. O uzun süreli gitmem benim için iyi olmadı. Çünkü benim burada tedavilerim var, ilaçlarım var, biliyorsunuz nakilliyim ben. Yenekten. Evet.
nakilli olduğum için o 3 ay bana hiç olmadı. Çok rahatsızlandım Türkiye'de. Burada geldikten sonra da hastanelik olmuştum. Her Aynen. neyse. Onun tedavisi devam gidiyor zaten. Göz altındasın. Her neyse oraları geçelim. O yüzden İlknur'la gidemedim. İlknur da zaten kısa bir süre gitti. Yani kısacası tedavilerim olduğu için, ilaçlarım olduğu için gidemedim. Gönül isterdi ki gideyim evime. Tabii. Kapımı açayım. Kızımla beraber güzel bir izin yapayım, gezeyim, tozayım, yiyeyim, içeyim ama olmadı. Eşi dostu göreyim. Olmadı. Her şey nasip kısmet diyelim. Bakalım inşallah yaz izinine gideriz hep beraber. İnşallah. İnşallah diyelim. Niyet var ama nasip diyelim arkadaşlar. Bir ikinci soruda aldığım yoğurtlarda geçen bir videoda paylaşmıştım. Yoğurtlarda gelatin var falan filan, hepsini okuyorsun diye falan yorum geldi. Hani bir okuyorsun tekrar okumana gerek yok gibisine. Arkadaşlar gerek olsun olmasın ben okuyorum. Oy halimizi getirdik Tedbir amaçlı, evet. Hatta Türk marketlerinden aldığımız ürünleri de okuyoruz, göz gezdiriyoruz. Bir ara hatırlıyor musun İbo? Yufka aldıydık, döner ekmeği gibi. Yufka ya. Yufka, hı. Ama isminin Dürüm markasını ekmek da söylemiyorum. Ya da unuttum, söylemek de istemiyorum da unuttum daha doğrusu. Ne yanlış konuşayım. Arkadaşlar biz bu yufkayı aldık, eve geldik. Piknik sezonuydu. Pikniğe götürdük. Arasına dürüm yapılsın çocuklar diye. Ekmekte hafif bir koku vardı. Böyle tuhaf bir kokuydu ve paketin içeriğini okuduğumuzda içinde Speisefettsäure yani katkı olduğu ya düpedüz domuz katkısı var diye yazıyordu yani. Evet. Domuzdandır diye. Evet. Türk bakkalı diye güvendik. Biz de bu kamera çok sallandı arkadaşlar. Türk bakkalına geri götürdük. Markete geri gittik, Türk marketine. Türk market dedi ki ne? Ben burada çalışan birisiyim abla dedi. Ben bu ürünlerle ilgilenmiyorum. Alan alıyor, almayan almıyor diye öyle bir cevap verdi bize. Ben başka hatırlıyorum ya. Hatta sorduydum ben de gene ya. Dedi dediğin gibi gene öyle bir cevap verildi, ters cevap verildi. Öyle alırken okunsaydınız dedi. Ben ne yapabilirim? Buraya geldi satıyor. Dedim tamam, biz de dedim Türk ürünüdür diye ya da Türk bakkalına geliyoruz. Böyle bir şey olmaz alıyoruz diye. Hı. Okuyacaksın o zaman dedi. Adam bizi terslediydi hatta. O yüzden ben Türk marketinden aldığım ürünleri de okuyorum arkadaşlar. Eğer ki dikkat ediyorsanız okuyun. Kaşar peynirlerinde bile var. Kaşar peynirlerinde Tirische Lab diyordu. Aynen, bir Tirische Lab var. Tiriş olduğu zaman yani hayvansal. Bu affedersiniz domuzun midesinden alınan bir asit artık bir şeyle yapılıyor. Mayası. Mikro lab bir şey yazıyor. Yanlış konuşmak istemiyorum. Evet. Onu alabilirsiniz. Onu da okuyarak alıyorum. Onları da yani her hafta biliyorsunuz kaşar peynirini her alışveriş videomda var. Her seferinde de okuyoruz arkadaşlar. Yani Tirische Lab olduğu zaman almayın. Tirische Lab yazdı mı alınmayacakmış. Domuzun midesindeki asitten yapılıyormuş. Ya. Böyle yani arkadaşlar. Sorular bu kadardı. Evet, her aldığımızı okuyoruz. Dikkat ediyoruz. Bile bile almıyoruz. Haribo diyorlar, helal yazıyorlar ama bazılarında da o görüyorum yani. Speisefettsäure yazıyor. Gelatin yazıyor. Yazıyor. Sığırdır. İşte içeriğine girip bakacaksın. Sığırdır. Mesela süt diliminde de yazıyor. Mesela ama ne? Süt olduğu için yani hayvansal olduğu için. Orada yani domuz yası var demiyor. Süt hayvansal olduğu için mesela öyle yazıyorlar. Aynen. Evet. Bugün hava fazla soğuk değil ama İbo üşüyor arkadaşlar. Vallahi üşüyor. Ya hasta olduğu için. 26 derece yaptım hatta. Evet, gözüküyor. Yani normalde 22-23 derece. Ben 26 derece yaptım. Üşüyorum. Aynen öyle. Saatlerimizde karşıda görüyor musunuz? İbo'nun şurada saati bozulmuş. Gözükmüyor. Pili bitti. Biz de Ömer'e doğru gidiyoruz. Oy. Allah ya. Sanki bugün hava erken kararmıyor gibi. Aynen. Yaza mı dönüyor? Geçen hafta
pazar mı? Cumartesi pazardan itibaren saatler Hı. ileri gidiyor işte herhalde. Güzel, Yani evet, uzuyor. karanlık Gün çökmedi uzuyor, baksana. aynen. Yoksa bu saatte Ömer'i biz karanlıkta aldığımızı biliyorum. Günler uzuyor. Böyle arkadaşlar, ben de videomu burada kapatayım. Kapat. Tamam, kapatacağım, vedalaşayım da öyle. Vedalaş. Arkadaşlar, sayfamıza destek amaçlı ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yorum yazmayı, bir de like, beğeni bırakmayı unutmayalım. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.